Jika kamu ingin tahu kepribadian diri sendiri, coba perhatikan gambar yang di atas tersebut. Temukan semua hewan yang ada di gambar tersebut. Jika kamu menemukan semua hewan tersebut, berarti kamu adalah seorang yang sangat teliti dengan kehidupanmu. Dan jika kamu subscribe dan like video ini, berarti kamu adalah seorang yang baik hati dan insya Allah bakal sukses di masa depan, amin. Dan jika kamu melihat batu berbentuk wajah, berarti kamu wajib komen, aku bakal bahagiakan kedua orang tua, amin.